من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong pangasuh Pondok Pesantren Tanwirul Hijah, salèrana sè molja Kiai Haji Ahmad Dumairi Asy'ari, ajunan sè molja Kiai Haji Imam Hendriyadi, ajunan sè molja Kiai Haji Fadli Syamsi, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul dari Hadratal Marhum Al-Arif Billah Kiai Haji Khatib Abdurrahim, sè malar moghâ kaulâ ajunan kèngèng barokana. Sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, para rabu, hadirin hadirat, sadhâjâ alumni lembaga pendidikan sè bâdâ è dâlem ka'dinto, tor sadhâjâ muhibbin, sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Tanpa panjang lebar, abdhina to the point. Bâdâ Ketua Lajnah Turas, Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Ka'dinto katoronan Syekhana Khalil dâri Nyai Asma. Asmana Lora Usman Hasan. Beliau alim orèngnga. Katoronan Syekhana Khalil kèng dâri Nyai Asma. Bâdâ sè katoronan dâri Ki Imron, bâdâ sè katoronan dâri Nyai Asma. Salah satu terbentuknya Lajnah Turas ka'dinto, katoronan Syekhona Khalil acora' ta' patè ridha mènabi Syekhona Khalil hanya dibahas dari sisi kekeramatan. Maka Lajnah Turas ka'dinto nyarè karya-karya Syekhona Khalil, tulisan-tulisan beliau, kemudian dicetak. Pas disebar. Termasuk mangkèn yang tersebar adalah Rotib Syekhona. Ghi' bhuru bâdâ kètab di-launching bulan puasa, nyamana Syarhul Khalil. Dan ada beberapa kitab lagi. Bâdâ polè abhâsa Jhâbâ. Ghulâ dhimèn pernah morok jhughân neng è compo', bâkto ghi' bhuru dicetak, èyaterrè dân ghulâ. Nyamana kètab apa? Isti'dadul Maut. Pas ghulâ ghering. Èngghi, ghi. Morok, ghering, sampè' opname, para' matè kèng buru. Marè ngètab, marè mènca' kètab nè, Isti'dadul Maut. Bânnè, Pak. Artinya apa? Bila mana ada seorang tokoh yang dikagumi serta wibawa seperti yang disampaikan oleh Kiai Haji Dumairi barusan, sampèyan sè katerro bânnè ka Junil Negru. Tapè kadhi ponapa prosesnya beliau itu kok sebisa seperti itu? Artinya apa? Napa sè èkaollè sareng ulama, bhâghus can sè ghi' buru apidato orèng èsep kabbhi. Sampè' kèyaè sè lu'-ghulu', kèyaè sè karaè, adâ' sè bângal nalkènè dhâri wibawana, molaè dhâri ghi' bâdâ sowarghâna sampè' wafatta ghi' wibawa. Torè. Itu apa? Nèka tidak gratis. Ka'dinto ollèna mujahadah, ollèna riyadhah. Karena tidak ada nèng è dhunnya ka'dinto yang lepas dari apa yang disebut dengan proses. Paham panjhennengngan, Bu? Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan ini yang harus ditanamkan ka na' poto ghulâ bân panjhennengngan. Lèbât ponapa, tarètan? Nèka. Lèbât nèka. Lèbât lembaga pendidikan. Cèpon bâdâ santrèna Syekh Ismail, dhimèn. Èparèksanè sareng Syekh Ismail. Aro dâ' emma ma' ta' ngajhi? Anu, apasa, yâ? Kabâlâ, yâ, mon keramat ta' kèra toron ka na' poto, mon èlmo toron ka na' poto. Soro ngajhi, kok. Dhâddhi, mon keramat ta' kèra to, bânnè pas guluduran, pas toron, kodhu atapa kèya sè bâbâ. Tapè mon èlmo, kakaramatna èlmo toron. Panèka. Mulai tahun berapa ka'dinto? Lembaga pendidikan, pondok pesantren, mulai tahun berapa? Terros toron. Lu'-ghulu' kana terros toron. Kèng mon keramat, abâ'na keramat. Sèdhâ abâ'na, belum tentu pottrana bâdâ tamoyya. Sekali lagi, belum tentu. Walaupun bâdâ, belum tentu pottrana bâdâ tamoyya. Mana sakadhâng bârâ' rabu bânnè ghun pas tadâ' tamoyya. Sèttong mènter pas tadâ'. Mon ghi' bâdâ abâ'na, bâdâ pangemmis, jhât lakar sè istiqomah entar, ghuru. Bi' abâ'na tadâ', terros ka pangemmis tadâ'. Ma' dhâddhi tamoy. Lerres iki. Maka ca'èpon Kè Hannan, Kè Abdul Hannan, Tibyan, ponakan Kè Habibullah Rais, Kè Hannan Man Hannan, pangasuh Pondok Pesantren Puncak Darussalam. Pondhuk nèko, Cong, èko dhâbuna ngèten, pondhuk nèko, Cong. Malar moghâ dhâr keramat tanana bânnè keramat orèng. Mon keramat kèyaèna, Cong, bilâ la tadâ', ghemmet terros. Kèng mon keramat tanana, Cong, ghântèya sèra'a bhâi, terros ghi' ajhâlân. Malar moghâ ka'dinto keramat tana. Sampè' bilâ bhâi terros ajhâlân. Amin. Pon. Nèka ghâllu ghâbây anu ghâllu tako' paham yang. Wah, tako' kèr-mèkkèr sini. Bârâmma terrona ron lagi khotib. Ta' bisa jâ, Kang. Ella. Aro ghun carèta. Dhâddhi carèta'aghi bânnè paham yang kok terro, ta' bisa. Pangkat. Panjhennengngan onèng kata bâdâ satu teori yang bilang bahwa pemimpin itu dilahirkan bukan dibentuk. Oh, ta' ngèdhing ghâbâr. Jadi pemimpin itu ternyata bukan dibentuk, tapi memang dilahirkan. Ini kan bâdâ faktor hereditas, bâdâ faktor gen. Sala bâdâ jhât la dârâ dâri attas, rèt, paghi' atapa pajhun tajem. Sanèka lho, bhender ghi. Mangkana pas ngoca', "Pangkat ta' nèng tèro, padâ bân rejekkè, lako kennèng tèro, kèng pangkat ta' kennèng." Empon la rèng Cangkreng la tana, atanè. Nèka rèya bâdâ sabâ ghi, kanto nè. Sabâ srèt, lokè'na papadâ, kèng ghun bellungnga jhâ' papadâ. Pas tamen kalabân tamenan sè padâ, kèng satarètanan kalowar dâri pabrik sè padâ, hasèlla ta' padâ. Gara-gara ta' padâ, nèka pas dhi-budhina ta' akor. Bhender? Bâdâ? Bânnya'. Jelas? Kira-kira, sih, kira-kira nèka. Rumah, ya, jhâ' ghun kira-kira, polana sè apidato ta' wali, sè nyarèta'aghi rèng wali. Padâ bân sè ghi' buru. Sè nalkèna nèka tako' ka sè talkèn, nèka sè talkèn nè. Nako'è polana cè' wibawana. Dhâddhi sè nalkèna tako', pas ghulâ mamatowa mangkèn apidato, jhâ' dâ' emma' arèya. Ghâllu ra. Dhâddhi can ghulâ rè, arè nyawa. Rèng ta' tao kèng omma tao. Ghun sanèka ghulâ mangkèn, ghulâ penuh parcajâ dhiri, ghun ma' èonjhâng dâ' iyâ ghun rè. Dhâddhi berarti apa can salan sè ngonjhâng nèka. Pon, rumus umum. Rumus umum, orèng sè èkoca' walina Allah ka'dinto ternyata neng dâlem Al-Qur'an ta' rèng ghun duwâ'. Ayat sè ghellâ' èmaos sareng Lè' Dumairi. Ghânto ghulâ mator alè' padâ kèyaèna. Bân jhâ' ro'-noro'. Kè Dumairi panèka andi' raji. Raji. Nèka sapopo bân binè ghulâ. Sapopo. Dhâddhi rajina nèka bân binè ghulâ sapopo. Mattowa binè nèka bân mattowa lakè' ghulâ satarètan. Baru tahu. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka apidato ka dâlemma sapopo. Kan, kèng dhi' ghulâ ta' noro' polana sakè'. Sakè' ècapo' herpes. Ca'èpon dokter, ka'dinto ghi' buru èkontrol ka Siloam arè Selasa napa. Nèka sudah kena di otak. Dhâddhi mangkèn nèka parappa'na sakè'. Pangara noro'a. Sakè' malolo. Du'aaghi, nèng. Ghulâ dâr sabbhârâ. Daripada. Bukan nèngghi. Bah, kan mon rèng kasakè'an, jhâ' kodhu sabbhâr. Maèna kaghellâ' bârâmma, ya. Orèng apa, ya? Dhâddhi ghulâ dâr parèngna sabbhâr. Dâr parèngna kowat. Binè ghulâ dâr dhuli sehat. Sanèka. Mara, tako' padâ Pa' Man-dâ'emman. Ghellâ' ayat tentang walina Allah, "Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Paèterrangaghi sèra nèka, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Dhâddhi rèng wali-walina Allah sè andi' sifat ta' tako', ta' sossa, adâ' tako', adâ' sossa, pasèra? "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Orèng sè iman bân tako' ka Allah. Nèka rumus umum. Dhâddhi mon terro dhâddhi walina Allah, kodhu andi' duwâ' nèka. Iman apa mantep, patako'an ka Allah apa luar biasa. Selesai. Berarti, para rabu, bilâ tako'an ka Allah luar biasa, sè laèn tako', wah. "Man khafallaha khafahu kullu syai'." Sapa orèng sè tako' ka Allah, sè laèn Allah tako', wah. Malaèkat ngètèk. Malaèkat tako'. 20.000 rowa kèyaè tako' sè nalkèn. Kè Hotib ètalkèn. Ghulâ mala'na. Mon pas nyaot. Jhâ' bâdâ sè nyaot. Ghulâ tapangghi sareng Kè Abdul Malik Tarsawi. Ka'dinto majelis keluarga Batu Ampar. Tèngghina jhughân. Ca'èpon, carètana Bhuju' To Ampar nèka para rabu nalèkana ètalkènè sapanèka. Seumpama, "Ya fulan, ibna fulanah," ampon nyaot, ca'na dâlem kobhur nyaot. Iyâ bhender jârèya jhâ' tang ana' èko. Ngejjhim. Iyâ la kar tang ana' jârèya ko. Terro kembun nè, nyaot dâlem kobhur. Mara, ma' dâ' iyâ mon rèng wali. Acora' ghini ma'. Tembus nè, tembus. Dhâddhi dimensi akhèrat bân dhunnya semma' padâ nèka. Mala dâ' bhidhân kèng ghulâ bân sampèyan ta' bisa. Sè ngolatè hanya orang-orang yang punya ainul basirah tajam. Orang yang punya ainul basirah tajam bisa ngolatè. Contoh, Sayyidina Ali dhimèn sè ngolatè kadhi ponapa Sayyidina Umar nalèkana èparèksanè sareng malaèkat Mungkar Nakir, carètana Gus Baha. Dhâddhi nalèkana sèdhâ Sayyidina Umar, Sayyidina Ali nèka ainul basirahnya itu tajem sampè' kasyfi, sampè' peddhâng nalèkana èparèksanè malaèkat Mungkar Nakir, marèksanè dâ' ka Sayyidina Umar, malaèkat Mungkar Nakir panèka, "Man rabbuka?" Pas adhâbu, "Jhâ' ras-kerras. Bâ'na tao sapa engko'?" Bâdâ sè nèka'na. Enjâ' malaèkat è bâsa nèka. Mon sampèyan jhâ' tè-ngottèyaghi. Lembu, ya. Pangoca', "Man rabbuka?" Pas sampèyan pangoca', "Jhâ' ras-kerras, arapa'a?" Anapa tèngghi? Can tokol ghuru, Pak. Pertinyinyi. Ma' bisa tèngghi, ya ghellâ'. Ma' bisa sampai malaikat segitunya. Ya karena memang kan sudah diumumkan kan kepada malaikat, kan betul kan? Sudah diumumkan. Malaikat Jibril èdhikanè. Oh, es. Dhâddhi malaikat Jibril èdhikanè, "Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Kan ka'dinto? "He Jibril, engko' rèya senneng ka orèng nyaman rèya, bân kodhu cinta ya, ka rèya ya." Èngghi, malaikat Jibril pas ngomongaghi ka sakabbhiyânna malaikat. Nah, berarti sakabbhiyânna malaikat la kennal ka wali-walina Allah. Bâdâ daftar, wong. Ya bisa bhâi kan towanè termasuk è attas panggung nè kabbhi jâwâbân. Bisa sè bâdâ sè maso' ka daftar. Bâdâ. Dhâddhi bâdâ sè maso' ka daftar, ompama. Bâdâ. Tapè ghulâ bân panjhennengngan padâ ta' onèng. Mangkana neng dâlem kètab, karo amin Nabi ta' kalep neng Nashoihul Ibad ngarang, "Jhâ' bur-lebur lè-nyalèyan orèng, jhâ' lebur-lebur nyi'-ngenyè'an orèng, jhâ' bur-lebur marendhâ pangkaddhâ orèng, khawatir ghânèka teppa' ka tako' orèng sè paraddhu ka Allah." Jelas? Dhâddhi sè bhâghus nèka husnudzon manono. Kan bâdâ, kan sè nèka nyèmon. Mon tatemmo bân rèng sè seppowan, poko'a bhunga ro ta' iyâ. La seppo wa' ghi' nyambi iman bân Islam, orèngnga ghi' tettep iman, engko' belum tanto. San la towa nga' ro ghi' tettep iman bân Islam, poko'a lebbi bhâghus bân engko'. Tatemmo bân na'-kana' kènè'. Poko'a bhunga yâ, jhâ' rèng ro ghi' ta' patè andi' dhusa, engko' dâlla amot-lomot dhusana. Tatemmo bân orèng ghendheng awam, jhâ' awam, pangoca', "Poko'a bhunga ro yâ, aro jhâ' ta' tao apa sakalè." Dhâddhi ro maghi alako dhusa, jhâ' rèng ta' tao. Tatemmo bân rèng alèm, "Poko'a bhunga ro yâ, jhâ' alèm yâ." Sè nèka, abâ' malolo sè rendhâ, orèng sè malolo tèngghi. Mangkana nalèkana Sayyidatina Aisyah ditanyakan, "Siapa orang yang baik itu, Sayyidatina Aisyah?" "Bila dia sudah merasa tidak baik, berarti dia itu baik." Kèng mon la aromasa abâ'na bhâghus, berarti abâ'na ka'dinto ghi' jhubâ'. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka sèra sè samporna, jhâ' tadâ' sè samporna. Orèng all-round nèka malarat, Ka'. Sakabbhi tao, ta' bisa, kamma. Mon bâ kabbhi tao kan ta' osa ngonjhâng ghulâ, tan. Abidhâ tu dhibi' bhâi. Èngghi, kan? Ghulâ neng è compo' enten ta' apidato dhibi', ngonjhâng kèya. Anapa? Jhâ' ta' kèra èkèdingngaghi mon ghulâ apidato. Polana roman dhibi'. Ta' pas ngoca' sè bâbâ ngono. Berarti ta' patè abhândhek kèyaè rèya. Apa kan gitu? Bâdâ Ki Imam Hendriyadi, jhâ' la cakar penceramah karo. Ma' podor ngonjhâng ghulâ, na. Ijâ dâdâ dhibi'. Ropa-ropa. Èngghi, kan? Wèngghi. Mèyan ta' toman ngèdhing kabhâr, jhâ' mon tokang nèka para rabu. Pènter mècè' ghentèng orèng, ghentèng dhibi' bocor, tè. È kamma bâdâ rèng samporna. Bhender. Coba, empèyan mon dhâddhi tokang jhâi', jhâi'in kalambhi, ro. Ghi. Dhin orèng malolo sè jhâi'. Dhin dhibi' sampè' kancèngnga locot, kaloppaè sajâ, yâ. Ta' andi' obâng. Kancèngnga, Buk, jhâ' mon bâ'ân, Buk. Kancèngnga ta' èjhâi', ta' andi' obâng, kok. Ajâ, ma' onèng sampèyan. Paham, ghi? Èngghi. Conto, coba orèng tokang aghâbây mebel, mebel ghuru korsè, napa ghuru coba? Sè ta' andi' mebel kan. Èjhuwâl malolo. Bâdâ sè anyar, bâdâ rèng nabâr, lèbâghi. Bâdâ sè anyar, bâdâ rèng nabâr, lèbâghi. Ta' èghuwi dhibi'. Sè lebur sè andi' pabrik roko'. Roko'na orèng sè èkaroko', roko'na dhibi' èjhuwâl. Pabrik, nèng orèng, ro pabrik orèng sè èkaroko'. Tapè nèng dhibi' èpatabâr. Dhâddhi, manossa ta' bisa, dan. Lerres, ghi? Èngghi ampon. Lè' Dumairi nèka. Nèka kanto bâdâ pesantren, coba pottrana. Pakon mondhuk kalowar. Èngghi, Lè' Dum. Èngghi, padâ bân ghulâ. Ghulâ nèka ana' sè nomer tello', sè terakhir. Èpamondhuk bân ghulâ. Padahal ghulâ narèma santrè, roma. Kèjhâ orèng ngaterraghi santrè, roma. Tapè dhin dhibi'. Mondhuk kalowar. Èngghi. Nèka ghulâ la bâk pelengngen, pon. Dâ' remma kok tang ana' ya terakhir la mondhuk gitu. Lengngen tang beng-rembeng. Tapè mon rèng towana orèng dâpa' ka Kasem mondhuk, bi' ghulâ pasabbhâr lakar sanèka èkowa. Pasabbhâr lakar ana' mon mondhuk lakar sanèka. Tapè nèka ghulâ molaè mangkèn korang sabulân mon mangkat ana' ghulâ. La ya bâs malolo. Karna ghulâ panèka terro andi' ana' binè' molaè dâri awal. Terro andi' ana' binè', ya, ropa-ropan bân-embânan marè. Oga kanan toron kacèr marè. Enten lè' Dum ongghuwân lè'. Enten ongghuwân. Ngelosot laonan karowa. Pas èparèksa ka dokter, dokter spesialis kandungan tanya, "Dok, apa jenis kelaminnya, Dok?" "Akaton lakè'," kayaknya. Aduh, lakè' polè, ya. Akhirnya, oleh berapa minggu sanèka, pas dokter yang bersangkutan undur noro' diklat kamma, pas dokter dâri Dokter Sutomo sè aghântè. Ètanya'aghi polè, "Dok, jenis kelaminnya apa?" "Perempuan." Aduh, bândhâ sangana. Bâri'-bâri'na lakè' ya lebbi. Aduh, bândhâ, Pak. Iyâ, Pak, sè mondhuk mangkèn nè. Èngghi. Tan ghulâ, rem. Èngghi, manossa ghânèka, pon. Mangkana panjhennengngan sè hadir nèka, ghi. Jhâ' romasa'an dhâddhi rèng sè samporna, ta' bisa. Mangkana bâdâ sabbhân orèng pagghun bhuto ka orèng laèn. Coba ngoca'an sapanèka, "Engko' soghi. Engko' hebat. Ko' ta' bhuto ka rèng laèn." Dhu apa jhâ' ghering mènta sontek. Ghering mènta pècet, ghennèng mènta kerrèng. Ta' bisa, bhunten. Nah, dhâddhi, sekali lagi, bahwa aturan umum dhâri orèng walina Allah ka'dinto, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Wis, bi' ghulâ èberri'na jhâbhârân dhâri ka'dinto, ghulâ mondhut dua pendapat dhâri ulama. Tong, ghulâ mondhudhâ dhâri sè ampon sobung omor, dhâri kètabbhâ Syekh Abdul Wahhab Sya'rani. Orèng wali panèka, ca'èpon, ka'dinto buru bisa wali mon andi' dua sifat. "Ma jubila waliyullah illa ala sakha wa husnil khuluq." Rèng wali nèka tidak akan mungkin bisa dibentuk menjadi wali kecuali sèttong lambâ', nomor dua akhlakka bhâghus. Èngghi? Dhâddhi mon terro wali, kèng malarat la lambâ' nèka. "Inna min sya'nin nas, inna min sya'nin nas asy-syuhha wa khaufal faqri." Sifat dasar manusia itu salah satunya adalah apa? Cerrè' bân tako' mèskèn. Maso' akal? Maso', mon ta' maso' jhâ' teppa' ka abâ'. Cerrè' bân tako' mèskèn. Dhâddhi pèssè ro mon andi' èbitong mon. Toman empèyan. Sip. Berarti empèyan asli manossa. Dâ' camporna sakalè nèka. Asli orèng empèyan jât. Sanèka. Bhender, ghi? Ana'na mènta papènter, ana'na mènta pacerdas, èpasakola neng Tanwirul Hijjah, mènta papènter, mènta paalèm, kèng rèya ta' kalowar sakalè. Bâdâ? Sip. Asli ghini wali murid orèng kabbhi. Ètuntut jhâ' rèng wali kelas kodhu sè nèka, ghuru kodhu sè nèka, rè bâjâna dâ' nèka, mayu pamondhuk kodhu sè nèka. Ghun sanèka-sanèka ghini. Dhâddhi istilana mellèya bhârâng kèng dâ' remma sè terro ta' majâ, ta' majâ. Sip. Asli orèng empèyan. Mon bâdâ sosok lebbi ta' ngerrè, nger. Mon bâdâ sosok korang, gheri, orèng. Lebbi tako' katemmo poro katèmbhâng ka Allah. Conto, nemmo pèssè è jhâlân. Bâk bânnya', ma' èomommaghi. Enjâ' ta' èomommaghi. Paghun èberri' dâ' iyâ, di attas naro pas èberri' bâto. Tako' temmo poro. Dhâddhi tako'an katemmo poro tèmbhâng ka Allah. Ècèccè' bâto. Bhender. Bâdâ kèya kanto. Pelaku rèya. Sapanèka jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ è ka'dinto para rabu nèko sotocco cerri', termasuk sè apidato rè. Apa kaulâ bânnè dhâddhi orèng kèya kaulâ. Dhâddhi padâ ghun padâ cerrè'. Kèng ghun ollèna mon abâ' asadhâka nè ollèna jâ-kajâ. Ma' ta' rajâ ghânjhârân nèngghi. Bismillahirrahmanirrahim, ter ta' sala. Sè bâdâ è buntu'an, bâdâ sè mè, bâdâ roti, èdhâ'âr bân sampèyan. Dhâddhi dârâ. Dhâddhi tenaga. Pas èghâbây abhâjâng sobbhu berjamaah. Nampa ta' naser ghellâ' dumairi ghânjhârânna. Mayu. Kaulâ ta' mator ka khotib nè, rèng wali, ghellâ' dumairi, kèng ghun ngaghâ' waliyan nèka. Napa ta' naser? Mata'an. Mangkana para rabu sampè' Syekh Abdul Qadir Jailani adhâbu, "Fattashtul a'mala kullaha, fama wajadtu fiha afdhala min it'amit ta'am." Engko' rè la marè neliti kalakowan bhâghus kabbhi bi' engko' la marè teliti. Engko' ghi' ta' toman nemmonin ghânjhârân sè lebbi rajâ katèmbhâng aberri' dhâ'âr ka orèng. Jhâ' begitu, nè. Dhâddhi doro, langsung ibadah, langsung mèlo ghânjhârânna. Mon èberri' pèssè, kè, kabelli pulsa. Sanèka belli pulsa, langsung ollè paket. Sanèka belli paket, pas nyoreng sabârâng rowa. Masa ta' tao jhâ' la padâ pemain. Ta' merrè, luar biasa, Ka'. Èngghi, bhender, kan? Abâ' pangara ta' nèngghuwâ, sè can-can ghulâ ghuru, abâ' pangara ta' nèngghuwâ. Èkèrèmè bân kacca. Paket bâdâ èbukka'. Ta' pas padâ tao. Lerres. Coba mon dhâ'ârân, langsung maso'. Anèng kamarèn, masa' mi kapan dhiyâ ta' maghun èdhâ'ârâ dâ' iyâ. Èngghi mangkèn ghini ta' kèrèm messa' ghini mangkèn. Lagghu'. Apa athèk tang ghini. Hah? Nèka para rabu, ghânjhâr, ma' ta' rajâ ghânjhârânna sedekah, jhâ' mon pas langsung dhâddhi dârâ, pas èghâbây ibadah. Kejjhâ' ghâghâ. Mangkana Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, apa-napa to-poton ma' dhâddhi rèng molja. Jhâ' pas dâlemma pas èbâ dhâddhi dâlemma tamoy, pas ghenna' bân prasmananna. Sadhâjâ orèng pas èyatorè nèngghi sè adhâ'âr. Ghu, ngabi'â bârâmpa. Mon empèyan dinah jhâ' ro-nèro. Lagghu'. Tako' ta' kowat, tako' pas ngoca', "Arè ghârâ-ghârâ Kè Musleh, rè. Arè sè matompesan. Aro pidato menyesatkan." Ampon. Dinah, kan. Kala' nè sakonè' bhâi tèngghi, yu. Èngghi. Empèyan mon malem Jum'atan kan to ghuru bâdâ tahlilan. Oh, bâdâ. Nèka punya bânnè rèng kanto nèka, lè, Dun. Ghulâ apal kamowan nèka, lè, Dun. Jhâ' bân bâdâ ghulâ pastè bâdâ nèka, nèka, lè, Dun. Apal ghulâ, lè, Dun. Nèka jhât anu, to, buser nèka, nèka. Ghuru bâdâ dâri sorong ghuru buser ghulâ nèka, lè, Dun. Ghulâ tanya ka empèyan. Ambu rè' sè pendatang jhâ' nyaot. Serrèng kanto asli, empèyan ghuru mon malem Jum'at bâdâ tahlilan ghuru. Biyasana mon kolom can rèng Sumenep. Nè, maaf, can rèng Blumbungan, kolom mon è kanto jam iyâ'ân. Apa can itu? Apa can itu? Kamratan. Kamratan. Ghuru mon lem-malem, mon tahlilan, enga' malem Jum'atan, kèyaè. Bâdâ, bâdâ. Ghuru èberri' napa? Neng, neng. Oh, bâdâ tambul. Buh, kojok sedekah manono. Bâri' tambul, bâdâ anu. Ghânèka muttafaq alaih, mujma' alaih nèka. Mujma' ghânèka. Mon tahlil sè èbâca, ghuru mukhtalaf, ghuru. Kèng mon sedekah mujma' alaih, ghuru. Sapakat dâpa'. Dhu, jhâ' ghun tembul, ghi. Bâh, jhâ' ghun-ghunaghi tembul. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Walau bisyiqqi tamrah." "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako' dhibi'en ka apoy naraka, dinah makè ghun asadhâka korma satogel. Jârèya tambul. Ghi' bâdâ kopina. Apa? Rajâ ghâbây rèya. Pas mon ghi' anu, pas ghi' nyambelliyaghi, pas ghi' ngakana apa? Atahlil malolo. Wah, kalagghu'na langsung nèng. Bhâjâng sobbhu. Maghi ghini, ghini, aèng ghini. Aèng, aèng ghini. Jhâ' bân-sorbhânaghi aèng ghini. Ghini aèng barokah ghini. Embiyan mon nyo'on aèng barokah ka kèyaè, duwâna ta' dâpa' 5 mennit, 100. Toman embiyan lè, Dun. Biyasa, biyasa. Biyasa lè, Dun, biyasa lè. Enten sesama pemain kan dilarang. Biyasa, ngghi. Oh, biyasa lè, ngghi. Itu main apa lè, Dun? Duwâi sareng lè Dumairi, sareng. Nèka. 100. Anapa ma' pas larang? Aèngnga bâdâ èlmona. Sè nyerrop andi' èlmo. Di pasar. Coba embiyan ngala' aèng satèmbhâ. Jhâ' bâdâ rèya. Sapa mellèya? Itu, ghânèka molaè ghellâ' bânnè ghun duwâ nèng 5 mennit ghellâ' bâdâ tahlil, bâdâ napa ghi bâdâ? Abbhu, kajâ' duwâ ghânè. Ènom nyè marèn patadâ' jâ. Mon ghânèka embiyan dhi' ana' kèbâ molè, kèbâ aèng. Abbhu, kan itu bânnè napa sè, Dokter Masaru Emoto itu ya. Iyâ. Jepang. Jepang itu. Bhuju' rèng luar Islam sè neliti. Wah, wala sambi. Wah, la tadâ', wah. Wala nerrangaghi langsung ècordhâk. Ta' mèlo anan, jâ. Pangoca' sapanèka, ta' bukka', ghi. Nèka ghi ta' bukka', bâ' mandi. Dumun duwâ maso' ka dâlem kobhur, pagghun kabhuto lè ta' maso'. Iyâ. Nèka kaulâ ngangghuy kias aulawi rèla. Iyâ, mon ka kobhur nyolotor, ka alam barzah nyolotor, kabhuto pa ta' maso'. Iyâ, sabâ' dimma pèkkèranna jâ. Mamaso'. Kaulâ nyissa pottrana Kè As'ad, nyissa Kè As'ad, rabu ka compo'. Pas binè'an nyobbhu aèng dus-dusan. Nyo'ona duwâna, Nyè, marè. Boh. Kita buka, ta' osa. Lemma maso' polè, kok. Ajri, antik. Padahal kita aduwâ. Marè, kok. Bah, duwâ, Nyè. Marè. Bilâ, Nyè, jâ' kita buka. Ta' osa, jâ'. Nah, maso' la. Oh, ma' santa' lè, iyâ, jân ghulâ. Karena aku nih lirik, Dek. Marè. Yu jhâ' toro' kè, pottrana Kè As'ad. Pottrana Kè As'ad. Sè Kè As'ad santrèna Syaikhona Kholil. Laèn kè, bân sè dhâddhi cikal bakal berdirinya Nahdlatul Ulama. Èngghi, jhâ' rèng bom mèkkèrèken semangka. Ta' Kè As'ad kèn. Ghor bom ka Sukorejo, adhâbu, "Semangka!" Langsung èporak, mèra, Pak. Bom èkakan. Kakan, semangka. Coba sampèyan nyarè mercon lètè', ro, Kak. Solet, Pak. Roko' nè. Mon ta' ngaltor, iyâ. Mon ta' antal-antalan, iyâ. Kèng mon orèng kadhung cerrè' ma' dhâddhi ka orèng sè lambâ', jhâ' ka kocèng jhâ' amosona. Ya, la dhâteng polè. Sè ngala' jhuko', ya, la dhâteng. Kocèng. Dhâddhi can kocèng, bu, ma' ta' lembek ka orèng rèya, èko. Aduh, ma' ta' lembek ka orèng rèya, èko. Èngghi, nè. Allah. Kalangkong, jhât mon potong sampèyan, jhât potongan, anu. Bâ' lambâ'. Lambâ' kèng mon bâdâ bhutona rowa biyasa. Mon tadâ' bhutona, ya, abâli ka aslina cerrè'. Husnul khuluq. Tarik apa? Lalampan ka'dinto para rabu mon rèng bâ'-lambâ' akhlak, tèngka, tèngka. Manis, Pak, mon jâwâb akhlak nèka. Dhâddhi orèng ta' blennyet. Kèng mon pas bâdâ orèng panèka akhlak bâ' bun-budi, ongghu nyok-nyok ngabâssaghi nèka. Kan masa santrè nèka biyasana mon mondhuk, mon asakola, nèka bilâ dhâddhi alumni, kan terro dhâddhi butterfly. Kupu-kupu. Kupu-kupu, ghuru ya bâsèra bhâi, ghuru mabhunga nèng. Padahal ro asalla ola. Sapa sè ta' bâji' ka ola? Bâji', sampè' orèng nèka para rabu mon dhâddhiyân rèng rok-ngèrok è masyarakat, èkoca' ola'na masyarakat. Binè'an mon èkoca' sanèka, "Ola!" Huh! Èko padahal dâ' apa? Ola, ghuru. Atapa, pas? Sala atapa para rabu dhâddhi kapompong. Sala dhâddhi kapompong, pas kalowar lèmbâng. Sala dhâddhi lèmbâng, pas dhâddhi butterfly. Sala dhâddhi butterfly, orèng nèka pas lebur kabbhi. Mala mon maso' ka dâlem roma, sè anyama butterfly ghânèka, sè anyama kupu-kupu ghânèka, sè anyama ghâpper ghânèka, ghuru asalla ola sè kabâji, pas menjadi lambang keberuntungan, pas ngoca', "Ngennèng arèsan nèko." Kèyaè nèka rèng-orèng kadhi Kè Otip nèka sapanèka. Bilâ rabu, "Alhamdulillah, kèyaè rabu. Engko' ollè apa, yâ?" Èkowa. Nèka nèng mon orèng pardu ka Allah. Bilâ rabu ka sèttong kennengngan, bhunga talèbât. Bhender. Napa ka orèng sè ta' bârâddhu? Ya, la dâteng polè. Apa polè, rè? Jhâ' rèng mon orèng bârâddhu ka Pangèran panèka ètampèlèng, ro, sè ètampèlèng bâ ngoca', "Kèng pojhur rè kowe." Cih, cè' ètampèlèng. Mon bâ-abâ jhâ' nèroè, Ka', mèrèng jhâ' la pola. Dhâddhi, ghi para rabu. Mangkana, torè, ajhârrâghin ka pottrana sampèyan panèka. Ghâr berri' conto pottrana sampèyan panèka. Dâ' remma sè lambâ'â, dâ' remma sè andi' akhlak bhâghus. Napa sè èajhâri nèng è madrasah, napa sè èajhâri nèng pesantren tentang andhâp asor, ongghâ-ongghu, kaulâ bân sampèyan dhukung dâpa' ka compo'en sè pagghuna paralel. Karna terus terang, pesantren ka'dinto mangkèn nèka sedang berpikir. Saya ulang, sedang berpikir. Kadhi ponapa santrè sè bâdâ è pondhuk yang sudah dididik sedemikian rupa, dijaga betul-betul ekstra ketat, ketika pulang, ternyata bilâ ampon palèman, èrosak ollèna sè bâdâ è pondhuk, sabulân molè arosak ka sataon, sa 2 taon. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Dhâddhi kèyaè nèko mangkèn rèpot. Bingung, èbâdâ remma ayyâ santrè. Mangkana sampè' nèng è Madhurâ nè bâdâ istilah. Dhu, ma' jaringan la ta' patè nyaman rèya. Arè berarti liburan pondhuk rè la iku. Pondhughân dâteng iku, bhender ghi? Padâ bhâi bângkè kanto. Heeh, sangghu è roma malolo. Pas bâdâ sè sanèka, ngastètè, Cong, nompa' sepèda sadina topan pondhuk, tako' bânnya' tambra'an, bun, soromba. Dhâddhi berarti jadi biang kèro' santri. Èbâdâ remma nèka, nèka. Hah? Ètorot dâri kan. Jhâ' dulu sakè' ta, Bu. Ghulâ ribârin sè molèyan, pas bâdâ santrè lap-balapan, pas èkennèng polisi. Ta' pas nyambhât ghulâ. Santrinya Kè Musleh, Pak. Adhu, la ghulâ. Padahal molè nèka. Ghi' ghulâ sè tempowan. Ètanya'aghi kapan? "Ini santrinya?" "Iya, betul." "Ya, jelas pas ghulâ." Dhâddhi jhât nyatana kèyaè nèka persis, jhât padâ bân diesel ko. Ya, diesel mon tèra' rè, arè, wa' ghâjâ' lampu, bitong jârèya, mellè pelengngen. Bârâmpa lampu ghânèka? Lepas tèra' kabbhi sound system nèka odi'. Bâdâ sè enga' ka diesel? Jhâ' tadâ'. Wah, diesel dina kadhibi', wah. Coba rèya, wah, matè rè lampuna rè. Matè sound rè. Mon ta' apa èlonjhâ'i diesel. Huh, diesel Cèna. Coba santrè kanto bhâghus, morèd kanto bhâghus. Èlang ghâ' duma'iri. Ta' èsebbhut, jhâ'. Coba bâdâ sè mellèr. Mon ta' èsambhât kadâ', yâ. Santrèn ghâ' duma'iri, ro. Pagghun sambhân kan. Tor salamet bo nèng akhèrat, abâ'an dhâddhi kèyaè polana la malolo nèng è dhunnya pajhât la malolo katempowan, ta' ènggi, kè? Nèng è dhunnya kè to katempowan, kè, èstona, kè. Dhâddhi kèyaè katempowan malolo, kè. Ènggi. Ta' noro' mangandung. Binèna ngandung. Kèyaè pamaca Qur'an, pamaca panèka. Sè mangandung ko' roko'an, kè. Kan ènggi, kè. Kèyaèna pamaca surat Yusuf, pamaca anu. Sè mangandung ko' roko'an. Rabu kabbhi, kèyaè. Siapa? Siapa ampal-pal ta' katongan. Ya Allah. Jhât katempowan malolo kèyaè nèka. Sampèyan ngoca', "Sambin ma' dhâddhi kèyaè." Enga' ghulâ nèka, jhâ' sangghu bisa ghering, jhâ' malarat. Malarat ghering. Ghulâ onèng konjhungan kanto ghering bilâ, Dum. Ènggi nèka. Pojhur temma kalè Dum sè ngonjhâng. Ghulâ paghering, robbhu. Pojhur temma kalè Dum sè ngonjhâng. Mon temma ka rèng laèn, tapè nyangghup. Tapè ta' entar. Nah, iyâ. Ko' sè ngonjhâng ollè 2 taon la, iku. Sala dâpa' apa ta' entar, yâ? Mon bâ ghulâ jâwâb, mon ghering. Èkèrè kan robot apa orèng. Dhâddhi, Jhât katempowan, ta' kal. Mangkana, ya, kèng jhâ' nyorot. Mon la jhât la èberri'na pangkat, jhâ' nyorot. Ta' kal la sapanèka, mon. Kan, jhât korban. La bârâmpa mennit, nè? Hah? Oke, no? 45 mennit, ya? Oke. Ya, neng-enneng, jhâ' ghun panonton. Arè ko' ta' la tempowan, ko'. Ghi' ta' toron, ghulâ langsung bâdâ conto nè. Kèyaè la katempowan, la kiri-kiri. Sampèyan ghun ngènè, tenang, ya. Tenang. Enten ta' èpacoco modâ. Pagghun sajjhâm lebbi, marè. Mo temmo sè lebbi, makè lebbi 5 mennit, ta' kor la lebbi. Pan. Selanjutnya, si, selanjutnya. Mangkèn, mon la èpangghi jhâ' beliau ka'dinto orèng keramat, orèng parèddhu ka Allah. Mayu sè nyambhungnga. Paham? Torè ghulâ sampèyan sè nyambhungnga ka rèng-orèng sè parèddhu ka Allah nèka. Bâ'-abâ'ân polana ta' parèddhu. Padâ bân rambutan rowa, nah. Napa'an sè èkakana rambutan? Sè èkabhuto rambutan ghuru napa'an? Sapa ngoca' bâi'en, jârèya? Ghulâ no' bâi'en, mon ta' tombu è dâina, yâ. Bânnè bâi'na. Longona. Bhender? Ghi' Kè Khotib nèka longo. Ghâllu, nah. Kan sini, kan, nah. Tèngghâl ghulâ bân sampèyan makè ta' dhâddhi longo. Pola bi' dhâddhi bighina. Sampèyan jhâ' man-kakaman pèkkèrra. Pola bi' dhâddhi bighina. Nalpè' ka longo. Tèngghâl makè la ta' dhâddhi bighina. Pola bi' dhâddhi kolè'na. Pola bi' dhâddhi buluna. Ya kan ta' kèra nyama rambutan mon dâ' buluna. Kan rambut itu kan è bulu. Ètan bânnya'. Dhâddhi rambut, satu rambut, rambutan banyak rambut. Dah, iya. Muslimat itu satu wanita, muslimatan banyak wanita. Dah, nèka. Bo, ta' ngèdhing kabhâr. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè, mon kabhuru, kamma kè ngèssèna muslimat, la ghuru ngèssèna sè compo'. Mon ngèssèna muslimatan, ghuru berarti ngèssèna pangajiân. Sanèka. Dhina makè dhâddhi buluna. Kor jhâ' dhâddhi dâlengkètan. Kan bâdâ dâlengkètan. Ghuru rawan. Aro mon cotthot ta' maso' ka tèmbhângan. Kèng mon cekka' maso' ka tèmbhângan. Bhender? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka kodhu nyarè niyat nyambhungngaghin ka orèng-orèng sè parèddhu. Dhâbuna Kè Suyuti Mukhtar ka dân ghulâ, "Cong, engko' mon matè ghu'-lagghu', bâ'na jhâ' malolo abhânta'an bân orèng-orèng sè dhi'-odhi' ro, aro bânnya'an sè lècèk lè, ko'." Wah, abhânta bân orèng sè tadâ' omor. Wah. Ghilâ dinah kopi ghulâ. Abhânta dâr Fatihah, Cong, wah. Sambhung rohanina bâ'na. Aro orèng la bâdâ nèng alam hak, maka bâ'na insyaallah bhâkal ollè tontonan, wah. Torè mangkèn nèka. Nèka orèng sè du-parèddhu ka Allah la bânnya' sèdhâ mangkèn. Dhâbuna Mas Nawawi Abdul Jalil, ghuru, kadhi ponapa? Roma mon èparobbhuwâ, rang-bhârâng sè è dâlem sè pan-mapan ghuru èpakalowar. Bilâ la karè bâ'-jubâ'ân la ta' èkabhuto èparobbhu, Pak. Ngètèk mangkèn nèka. Sè pan-mapan, ghi' bhuru sèdhâ nèka. Kè Azizi Lirboyo. Macana Bahsul Masail. Bânnè ampon. Lar moghâ beliau èparèngana tèngghi pangkat. Al-Fatihah. Nèka macana fikih nèka. Alim allamah, sèdhâ. Duh, marè ma' paè dinner. Rèng-arèn nèka tèngghi, ya. Deng-odeng. Masa ngodâ kita. Mangkèn nèka malarat mangkèn nèka. Sè orèng sekken-sekken. Mangkana ghunong ghâruwa, ghunong, ghunong, ghunong. Sè bâdâ ghâruwa. Ghâruwa para rabu pakona bhumè. Lah, ulama nèka pakona bhumè. Ulama nèka bânnya' sèdhâ. Ka kamma ommat nèka. Dhinèng maksiat mangkèn semakin perkembangannya sangat luar biasa. Èngghi. Ta' todus orèng alako maksiat mangkèn nèka. Mon bilân, mon sè nyamana nom-ènoman, napa ghuru bilân, tek-ngètek, mangkèn narkoba bânnya' èjuwâl bebas. Ka kamma ghân generasi muda kita ke depan. Hu, jhâ' rowa. Ghu tao jhâ' kèyaè, jhâ' engko' wae laser mata. Aro, wa' top-mentop nèng, ro, nèng kènè, ro, ro, ro. Wah, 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 wah. Ro, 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 ro. Nèng yâ non sepeda motor. Jhâ' wah kèyaè, laser. Kènè kemmèn. Mon lambâ' tako' ka kèyaè, mon mangkèn makè matan kèyaè. Dhunnya, can, ma' èjhuwâli laser, can. Ta' rèng pas mereka ma' kaè, jadi. Ih, jadi, aduh. Dhikal jhât nèka jhât sengaja bi' Allah èberri'na conto. Empèyan malè ta' nang-tennang. Na' poto nga' nèka mangkèn ta' patè tao ka tata krama, ta'. Dâ' kemma nèng. Arè. Aèng nga' nèka bânnya' pon. Nèka merek nèng, Sumenep nèka, cellep. Bâdâ merek Kobâsa. Ghulâ ghâbâyâ insyaallah, komigil. Ki komigil. Insyaallah. Komigil. Komigil. Nèka, Bas. Nèka dimudahkan. Kèng bâdâna nga' nèka, karena saking mudahnya, nga' nèka nèka para rabu, mon tapo' dât-ngodâdhân sè ta' patè tao ka tata krama, maèn ontalan nèka. Cong, aèng korang duwâ', Cong. Yâ, Nom. Sret. Wah, ngoca', men. Kalangkong, Cong. Ghi. Padahal mon lambâ' tèngghi. Nèka. Nèka sè karèn lambâ'. Jhâ' bânnè yèno, marè. Karèn lambâ'. Nyabâ' nga' nèka bhâi mon rèng seppo panèka. Bânnè bân-sarombân, bânnè bân dâ' dhâggi'. Èpèssè nèka. Nèka tata krama rèng lambâ' sampè' segitunya tèngka nèka. Lè samangkèn ta' patè bâdâ mon. Marè rèng deng-ngodâ. Arè bânnya' mon asalaman bânnè dâ' iyâ, pakadâina. Bâdâ ka pèpèna. Bhender. Aro bâdâ jhârâbâ'ân, Bu. Sa' tako' nènan. Arajâ sè nyèyom rèya dâri rèya. Bânnè dâri pèpè. Eppa'na bân embun, ètoron bapa'na bân embun. Lah nèka bânnya' nèka. Dâ-budi bilâ ètoron, ètoron. Budhu, Pak. Dâ' remma mon la kabin. Kamattowana. Duwâ'na pata' dus-nodusin ka bâ'-abâ'ân. Èngghi napa bhunten? Coba mon lambâ'. Jhâ' wah mangkat. Ngolok salam ghâllu. "Assalamualaikum." Yâ la kassa. Yâ, sangona. Sènèngnga. Kaulâ lambâ' ghi' enga' bân emba. Mènta sango nèka ta' gratis lambâ' kaulâ. "Bang, sangona, Bang." Makè sapa tao, yâ. Èpalako kaulâ lambâ'. Èpajemmor bhâko. Èpanyojjhin bhâko. Sandolè nyojjhin bhâi bitong bân emba. Ollè bârâmpa sojjhinna? Ollè 20, Bang. Yâ, sangona. 100 rupiah. Mangkaddhâ. 100 nèka bânnya' lambâ', saghâmè' la ollè pentol bân bakso sadhâjâ onro. Abu, apa topo makè pentol, makè ghi' tadâ' pentol bârâna'. Èngghi lambâ', paghi' bherri' kerupuk, wah, perres nèka. Yâ, enga' bhâi, ghi' tadâ' in-mainan, tadâ' bân can Lè' Dum ghi' buru. In-mainan apa can Lè' Dum, nembâ' Lè' Dum? Jutolan, sudur. Sudur. Atè. Jadi, mon in-main rèng lambâ', jhâ' rèng pas jhât tasawuf. Sudur. Atè jhât, Pak. Èngghi, mon masana ghulâ, arowa, no, tana èkemmè ghâbây jhân-jhâjhânan. Padâ. Sip, berarti semasa dengan kita. Para' dhâddhiyâ bhuju', yâ. Mon mangkèn jhâ' tadâ', mon HP nèngghi, Bu. Ghulâ ri'-bâri'ân bâkto mosèm lato-lato kassa. Ghulâ senneng, pon. Orèng la para' na'-kana' la para' kaloppa'na ka HP. Adâ' la, èlang lato-latona. La HP polè mangkèn. Berarti dahsyat nèka. Nèka nè, dahsyat. Dhinèng nèka, ta' langkong. Nèka para rabu akan mengatur pola dan cara hidup kita. Gaya hidup ini diatur oleh ini. Sebab cara bertingkah laku kita diatur oleh apa yang kita baca. Betul? Orèng Cangkreng nèka mangkèn, pèrengngaghi seppo-seppo sè bisa bâdâ bârung-bârung. Coba. Ta' kèra rasanan è kalèbun, mayu. Ta' kèra, tuh. Rasanan bupati ta' kèra. Pastè, mon. Bârâmma Jokowi rèya, yâ. Nasional. Jokowi. Jauh, ta' kèra anu, ten, mon ghun kalèbun, ta' maèn, ten, regional, lo. Gara-gara napa? Nèka. Dhâddhi, jhât sè èbâca jhât urusan nasional, mon. Nyamana embiyan, Bu, sè ta' neggu' ghânèka, ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ napa. Bhender? Jhâ' mellè sakalè, Bu. Embiyan mellè bâ ta' tao maca. Dhâggi' sè nelpon jhâ' la Bu Nyai, makè Bu Nyai ghighiri. Jhâ' ta' tao maca. Sapa rè, Bu? Ghulâ, Bu. Ghulâ sapa? Nyai anu, Bu. Bu, embiyan. Makè Nyai lè èpakarapa. Jhâ' ta' tao maca. Jhâ' neggu' sakalè, Bu. Bhender anu, Ban. Embiyan nèka mon ta' neggu' ghânèka, ta' jhât-takerjhât. Sakalangkong. Mon jhâ' na'-kana' nèka mangkèn neggu', Bu, jhâ' ngakan. Tanang kanan ngompa, tanang kacèl. Bâdâ, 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 bâdâ. Nolongin ta' nolongin, sè bâdâ sè langsung messa'. Enjân mattowana, Wa', la kalowar bân PHP-na. Ya, ya, ngakan rè ghun marèn rè. Enjân mattowana. Polana èkèdhing bân manton, wah, manton ngambul, wah, molèya. Arapa, ko' san-rasan nèng bisa. Ko' la menta-polana ta' patè nolongin. Wah, ko', wah, ngoca' ka sè lakè', "Molèya." Bâdâ-bâdâ, Ka'? Bânnya' itu. Pangoca' ka sè lakè', "Bân mèlè engko' apa mèlè embu'en?" Berrâ' mèlèna. Enjân sè lakè', dâ', adina embu' karè kadhibi'. Ta' èdina'aghi binèyan. Padi budina. La bâjân bâ'na la, molè la molè. Iyâ, mon bâ'na jhât angko dâ' iyâ. Molè ko'. Molè la, wah, ya anu tas, wah. Tas apa? Ètèng-tèng bân sè binè', dâpa' ka tanèyan, taba kertek la matèna. Ma' ta' èlang-lang, ko'. Tapè molèya. Tapè mènta lagi, la kan rèpot amoso bân nèka, Pak. Nèka mon èajhâk entar jhâlânan, wah, lapar. Ghuru bânnè mènta entar ka bârung. Bârung sè èrasanè. Entar ka Lenteng. Ghuru pas atolè. Bârung bakso cè' rammèna. Aro lapar. Dhuli toron, ya. Perasaanna ghuru tèngghi. Dhi-budhina molè sampèyan ta' ngartè, wah, ngoca', "Apa ghun rammè ta' iyâ, ibu?" Ya, mellang, ya, rèng nyaman karo lonjon lapar, tao. Molè nè, wah, ka romana, wah, ngakan, bânnya', bin. Pas lakè ngoca', "Arapa, bân? Lapar, bân?" Huh, ya, mulai ghellâ' ta' lem ngartè. Sala polè. Dhâddhi bâjâna la sanèka, Ka'. Arè perasaan èkadâ'aghi, Ka'. Tèngghu mon parlo, Guru. Mabâdâ acara mantan apa, Guru? Guru sapèrèng, èssèna jhâjhân apa pètto'? Guru bânnè kèng èbâghi kabbhi. Kèng guru perasaan mon nèng sèttong ta' nyaman. Guru mon pas tadâ' kabbhi, guru pas kalowar. Bâdâ karèng jhâjhân tadâ'. Adhu, aghâbây polè marè. Dhâddhi sampèyan jhâ' ghu'-maghânggu. Dhâggi' kon la bâdâ jhâjhân, ya, dan pas langsung pamaso' ka lem berkat. Aro ètanya'aghi bân rèya. Ka aro karèna, wah. Ma' tao nèng, ya. Nèka perasaan. Mangkèn nèka niat nyambung ghi, mandhâr asambhungnga. Sareng Kè Khotib dhâr asambhungnga. Dhâr èako ghu-lagghu nèng akhèrat. Malar moghâ dhâr èakowa. Ya mon èako nyama, ngambuwaghi kalakowanna dhibi' ka kamma bâ'. Dhu, jhâ' la salbut kadhân nèka. Jhâ' soro apasa dân sabâl nem arè. Dhu, ambu malon. Ghulâ nyoba ta' lem sukses, ta. Heeh. Èpaambu kadhâng bân tan-tarètan. Apasem, kan? Èngghi. Ambuna. Jhâ' nèka pol-kompol, ma' ta' ambiyân ta' adhâ'âr kadhibi'. Ambu ghulâ. Jhâ' rèng jhât ghulâ nakal. Ango apasa sasabulân, ro. Mon sabulân kan, anu, Guru, kompak, ta' èngghi. Mon sanem arè, Guru, ta' kompak, ta'. Bânnya'an cobân. Èngghi. Bâdâ sè ngoca' sala ngocol dalil, ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ pasa'an saarè ollè ghânjhârân 2 taon nèko. Bilâ? Tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Jadi nem arè ollè sataon, arè saarè ollè 2 taon. Ta' ngala' jârèya bhâi. Duh. Jhâ' rèng nyoba orèng ngocol dalil. Ya, wah, mantep sè ècoba. Ya, makè sè ècoba padâ gendheng. Padahal mon èpèkkèr, iyâ mon odi', mon ta' odi'. Jhâ', nèka, sèrè sè bisa ajamin marèna dâpa' ka roma, torè? Sobbhu, kan? Sampèyan masa apa? Ghulâ pastè dâpa', ya. Ghi mon ta' pangomoman marè. Maghi Musleh. Ghun marè ghâmbhâr apa? Sabilâna nyama Kiai Haji Musleh Adnan, pas ètambâi adâ', ALM. Almarhum. Sapa ta' onèng? Jhâ' ta' onèng. Jhâ' onèng marèn sampèyan malem ngèdhing kabhâr. Adâ' lagi Musleh la sèdhâ. Bilâ? Apa satèya, wa? Apa jhâ' ghi' bhuru ghi' apidato? Iyâ, jhâ' rèng ghi' bhuru sè matè satèya. Di ternyata ghi' bhuru bân samangkèn jhâu, Bos. Èngghi, kan? Padâ ta' ètemmo. Jadi tikan, lah. Matè kanto, padâ kor terraghi ka roma. Coba bhendhem kanto. Tako' nyèntar bi' ghulâ sampèyan. Sampèyan dhâr lanjhâng omor. Amin. Dhâr ghi' sehat kabbhi nèka. Dhâr ghi' tatemmo bân pasa'an taon dhâddhi. Kerrong ka pasa'an. Mellang, jhâ' la marè. Coba parappa'na pasa'an. Kerrong satellasanna. Dhâr ghi' bisa apasa? Taon dhâddheng, dhâr ghi' tapangghi polè. Ampon saka'dinto. Maju noro' ka roma. Ghulâ pidato, mon ollè èdingngaghi sanèka. Èngghi, ampon. Ka'dinto pesantren ka'dinto dhâr sajâna barokah, ta' èngghi? Dhâr sajâna barokah, kèng insyaallah, insyaallah. Polana napa? Èterrossaghi lalampana dhâri almarhum. Èngghi. Èngghi, terrosa. Saka'dinto pamator, korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Langsung du'a. Ta' osa kiyaè laèn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'nahu wa talawnahu wa amilnahu minal a'malis shalihat wa ma tasaddaqa bihi sahibu hadhil hajah hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa nuhdi thawaba dzalika ila hadratil marhum ya Imam al-Khatib wa jami'il marhumin fi dzalikal qirtas. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم من بركاتهم وأسرارهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، واجعل منه ولاة أمورنا، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا تنوير الحجى هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.